my duty, sir. Part of my duty. Yeah. আমি ওনাকে বলেছিলাম যে আগেই আরো On behalf of members, I want to the SDM through SDM साहब, नहीं तो दोबारा प्रॉब्लम हो जाएगा। ডিমান্ডটা আমরা পৌঁছে দেবো অ্যাপ্রোপ্রিয়েট অথরিটির কাছে, এবং যেটা যেটা আমার কন্ট্রোলে আছে, এটা আমি আপ্রাণ চেষ্টা করব। এটা তো এক দুই দিনের প্রোগ্রাম, মানে সমস্যা না, অনেক দিনের সমস্যা। আমরা বিশেষ করে কৃষ্ণপুরে যারা কল্যাণপুর, উত্তর মহারানীপুর, মুঙ্গিয়া, তারা ভুগতেছে এবং পাট্টা হোল্ডার যারা, তারা তাদের নির্দিষ্ট বনাধিকার আইনে যেটা পেয়েছে, কিন্তু তার প্লট নাম্বার, খতিয়ান নাম্বার সমস্ত ঠিক নাই, যার ফলে তার নিশ্চিতভাবে তাদের ইচ্ছা মতো কাজ করতে পারতেছে না। এই জায়গায় forestry harassment, forestry harassment যাতে বন্ধ করা হোক, এটা আপনার থ্রুতে আমরা এসডিএম এর কাছে বিনতি করলাম। Aile Songram! Aile Songram! পাট্টা প্রাপকদের অধিসত্ত্ব ডিমার্কেশন করে দিতে হবে। পাট্টা প্রাপকদের অধিসত্ত্ব ডিমার্কেশন করে দিতে হবে। ফরেস্টের অত্যাচার বন্ধ করতে হবে। ফরেস্টের অত্যাচার বন্ধ করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম। আমাদের দাবি না মানলে আজকে রাস্তা রোকো বন্ধ থাকবে। আমাদের দাবি মানা না হলে আমার রাস্তা রোকো বন্ধ থাকবে। রাস্তা রোকো থাকবে। রাস্তা রোকো বন্ধ ya. Tongo, chini Kalyanpur block president tongo, chini leader Ashok Debbarma, chini leader Mohendra Debbarma, chini leader Gaurav Debbarma, chini Ranjit Kumar Debbarma, chini advisor tongo. DM ni bwkhakte DM thwngma online kok saka SDPO saheb tongo, Kamalpur ni SDPO phaikha hinkhe oroni SDM tongo chwng bai. Obo hai ta. Chwng to sara Tripura ni saka obono to chwng government no rohoka, apatoto o district ni daitto boni bahini DM soho bo oboni daitto nanai. Hambai jotono. Belai kheno hambai joto media rokno. Chwng tini Teliamura district Tipra Motha, Kalyanpur, Krishnapur, Teliamura tinta block committee bai chwng Tipra Motha bai chwng tini oro lahar kasulaikha. Tang bagwi lahar kasulaikha, norok jotono khna khna. Norok sai manbaikha chwng mayung kwthwngni theke je nok huk swbaijaknai, mayung kwthwng bai bagan rok nosto khaijaknai, abo rokni permanent solution mayung kwthwngni chwng abo sanmani. Tei kaisa hwnkhe chini patta land, forest patta, a patta rokno daki daki demarcation khai rinani. Aboni loge loge chwng obo bo saka je idaning chini patta forest department theke je encroachment hwnwi raida chaya khe je swbaina naimani, romwi tokmani, abo rokno twibo chwng kok salaikha. Criminal hwnmani, patta no illegal hwnmani, hwnkhe chini mayung bai nok swbaijakma rok compensation maya, phosol khaima rok compensation maya, rubber nosto khaima rok compensation maya, abo rok jotono kaisa committee khaui joto swbaijaknai rokno rang rinani bagwi, compensation rinani bagwi immediate within sapta kaisa ni bisingo chwng bai achugwi committee khanani bagwi DM sahiba chwngno kok rwkha. Tabo video conference khai chwng bo bai kok salaikha. Boni bwsalani sori hamya lumui kabui tongmani bagwi bo phaina hwnba phaimaliya, bo phaina tongmani kintu phaimanliya. Hingke bo bai kok salaikha, o mayung bai nok swbaijaknai, even mayung no permanent solution tamo khaiman. Aboni bagwi chwng saka watchman, a parani no mayung mwrwngnani bagwi recruitment khainani wngthun, borok naharjaknani wngthun, kubuni parani a para o ta rwjakthun, aborokni chwng kok saka jotono DM saheb goseka. Hingke tabok patta, Patta chwng saka, patta demarcation khaiya sak. Abo Mongia kami wngthun, Kalyanpur wngthun, Telemura wngthun, kunu jaga o tei JFMC o ta hapdi. Borok saka chwng achugwi sananai, borok law and abo borok saka i, abo hai khe chwng tabok apatoto JFMC, omo hai khe kunu forest, omo hai khe tai khailiya. Hingkhe patta, norok jotonino patta tongo. Borok chini SDM bo tongo, SDP bo tongo, DM sahib goseka, joto pattano, jotono demarcation khai rinani bagwi borok goseka, tei forest no obo hai khe, mane than khai kunu keboni yak omo hai khe sokani bagwi. Even je je bisoi tabok Montangni phano wngthun, jekunu jagao JFMC bai jodi norokni jaga patta no, jaga no sekjagwi tongkhe, forest bai sekjagwi tongkhe, norok dakti dakti demarcation nangkha hwnkhe priority basis a jaga rokno norokni patta no demarcation rinai, kono forest phano kebo phano aro tai bo nini jaga no tai segwi maya jat. Aboni bagwi bo DM sahib ba goseka. Ang saka chini SDFO, forest ni SDFO, chini oro bwskango Montango thangwi bwrwi rokno bo officer twtwi bahai khe yak tisawi bwrwi rokno gotna romwi man, bahai khe borokno chopper sorwi gari dai man, bo to crime se khe bahai khe dogan rwnai rokno bo criminal hwnwi sa, bahai khe bo patta manma rokno bo illegal hwnwi sa, abo rokno bono, bo oroni transfer wng rijagwi phano se tabuk porjonto transfer thangya, within sapta kaisani bisingo bono oro ma rohornai, abo bo bo goseka, o SDF no sapta kaisani bisingo bo oroni bono ri rohor sinai. Even hwnkhe khe chwng saka tasing to, tei kaisa hwnkhe ei je Uttor Maharanipur o tahsildar mayung bai nok swbaijagwi bo nini kheto rogo mwkhwtwng thaikno nosto wngjagwi bo phai nai phaidi, abono report khai phaidi hinkhe thangya wngmani bagwi chwng saka abono bo arono nordi, aro kwtal kaisa tahsildar rwdi, abo bo bo goseka. Bebak gose khe tabuk chwng borokno time rikha 3 tarigo chwng bai DM bai forest bai khe chwng jotono achugwi o problem rok, mayungni problem tei pattani problem rokno properly, permanently solve khainani bagwi DM saheb ba goseka. Aboni bagwi chwng tabuk chini oro chwng kwchang kwchang khaino chwng tabuk oro aswkkhon norokni chubachu bai, jotoni phaima bai, jotoni khorang bai chwng obo lama kasolaimani chwng chini successful hwnwi chwng kha kao. Agami dino even taisingwi chini no khana khana chini leader, chini senior leader bo miyani Borma Sorani ghotona rok jebabe wngkha, o hai sorojontro rokno bahaino tai wngya na twi SDM no mane sodorthok kaisa bhumika nanani bagwi investigation khainani bagwi koi kha. Ani bagwi takhuk tei bukhuk song chwng saka sapta kaisani bisingo jodi obo o kok salaimani resolve wngya hwnkhe samung romjaya khe haino hai taisa achuknai hwnmani sapta kaisa nangya. 3 tarigo no chwng bai achuk lainani bagwi DM saheb ba kok rwkha. Chwng Mungia kami block o wngya khe SDM office o jekunu jaga chwng achuknani hwnkhe chwng memorandum bo haino tabuk hand over khai rikha. Hwnkhe norok सरकार के आता है घर बनाओ, उसी सरकार के साथ थोड़ा जुड़ा हुआ कुछ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कहना है घर हटाओ, जहाँ भी फॉरेस्ट लैंड है हमारे अधिकार है। तो इसमें आप क्या बोलना चाहते हैं? এটা যে মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিংটা হইতেছে, মানে, রিগার্ডিং পাট্টা ল্যান্ড আর ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের ইয়ে নিয়ে, তো এটা আমরা এখন আলোচনা হয়েছে, ডিএম ম্যাডাম মধ্যস্থতা করবেন। আমরা, মানে, will try to resolve this issue immediately. Immediately it will be resolved. আর যেটা যেটা ডিমার্কেশন করার কথা, আমরা এগুলি ডিমার্কেশন করে দেবো। All the disputed land will be demarcated very shortly. আমরা করে দেবো এটা। এটাই আমাদের, মানে, পক্ষ থেকে আমরা বলছি। ভেরি শর্টলি মানে কতদিন? দেখুন, এটা ডিমার্কেশনটা একটু কঠিন প্রসেস। আর এটা এখানে যদি, মানে, প্লেন ল্যান্ড হতো, আমরা করে দিতে পারতাম, ঠিক আছে? কিন্তু এখানে আনডুলেটিং ল্যান্ড, খুব ডিফিকাল্ট টেরাইন, উঁচু নিচু, এবং ওখানে চেঞ্জ। হ্যাঁ, শুরুটা আমরা এই সপ্তাহের মধ্যেই করে দেবো, এই সপ্তাহের মধ্যেই করে দেবো। আমাদের প্রায় 5000, 5000 প্লাস পাট্টা এখানে দেওয়া হয়েছে। এটা একটু সময় সাপেক্ষ ব্যাপার, কিন্তু এই সপ্তাহ থেকে আমরা শুরু করে দেবো, ঠিক আছে? program. যে মানে আমাদের ট্রাইবেলের তরফ থেকে কোনো কিছু করা হয়নি। এটা কোনো এক গ্রুপ হয়তো মানে ষড়যন্ত্র করে এটা করেছে এখানে টিএসআর নিয়ে যাওয়ার জন্য। কিন্তু টিএসআর দিয়ে তো আমাদের শান্তি ফিরে আসতে পারে না। এটা এখানে যদি ভালোবাসা না থাকে, আমাদের উভয় সম্প্রদায়ের মধ্যে যদি ভালোবাসা না থাকে, কেমনে শান্তি প্রতিষ্ঠা হবে? কাজে এই সমস্ত চক্রান্তকারীদের তদন্ত করে আপনি স্পেশালি এটা তদন্ত করা হোক বর্মসরের ব্যাপারটা। কিন্তু এত যারা ঘর পেয়েছে, তারাও একটা আশা আকাঙ্ক্ষা নিয়ে ঘর তুলেছিল। এবং আমাদের ব্রহ্মসরা যারা এই এরিয়াতে আছে, আমরা জানি তাদের যে ব্যবহার কী রকম। এই সমস্ত আমাদের তরফ থেকে করা হয়নি, এটা আমি বলতে পারি নিশ্চিন্তে। এবং কারা করেছে, এটা যাতে সঠিকভাবে বিচার করা হয়, এটা এসডিএম সাহেবের কাছে আমার স্পেশাল অনুরোধ রইল। আমরা চেষ্টা করব এটা অ্যাপ্রোপ্রিয়েট অথরিটির কাছে পৌঁছে দেওয়ার। আর যেটা আমার হাতে আছে, এটা আমি আমার দায়িত্ব যেটা আছে এটা আমি পালন করুম, সেটা আমি কথা দিলাম। আর আপনাদের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ যে আপনারা এখন ব্যারিকেডটা তুলে দেন। আমরা আরো মানে একটা কয়েকটা কথা আমি এসডিএম এর সামনে এবং এসডিপিও তাদের উপর একটু রাখতে। আজকে আমরা দুইটা পয়েন্টের উপর এই রাস্তা রোকো আন্দোলন করছিলাম। একটা হলো বন্য হাতির উপদ্রব, এর জন্য আমরা অনেক জনের প্রাণহানি হয়েছে এবং বিষয় সম্পত্তি নষ্ট হয়েছে। এবং আরেকটা হলো বন অধিকার আইনে যে পাট্টা পেয়েছে, এটার কোনো প্লট নাম্বার নেই, সঠিকভাবে ডিমার্কেশন করা হয়নি। এবং এটার জন্য আমরা এসডিএম এর কাছে, ডিএম এর কাছে আজকে মেমোরেন্ডাম পাঠিয়েছি এবং ম্যাডামকে বলেছিলাম আজকে এখানে এসে আমাদের কাছে এসিওর করার জন্য, কিন্তু উনি আসতে পারেনি অসুস্থতার জন্য, তাই আমরা এসডিএম এর থ্রুতে ওটা পাঠিয়েছি। আরেকটা সবার সামনে আমি অনুরোধ করতে চাই আমাদের এসডিএম সাহেবকে এবং এসডিপিও সাহেবকে, কিছুদিন আগে গতকালও কেন রাস্তা রোকো আন্দোলন চলছে বর্মসরাতে। এটা কিন্তু আমি তদন্ত করে দেখেছি। Choli kha, choli nai. Thwi rinai, jani nai, chini choba kotor choli nai. Thwi rinai, jani nai, chini choba kotor choli nai. Choba kotor choli kha. DFO hai hai. SDFO hai hai. SDFO hai hai. Tripura government hai hai. Tripura government si si. Forest department si si. Si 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 si. Tipra Motha ki. You can say whatever your grievances are, your problems. You can share. No communication. 5000, 5702. So, sir, you can speak to them. হ্যাঁ, আচ্ছা। Leader, sir. MLA, sir. Forest ni, eke DFO no ringdi, haiya hwnkhe DM phainai, norok bai chwng, norok ni level o chwng kok sai ya. SDM le gosi de man ma bo swkang tam mung tang je kando khaika, je police pu rohor ar chini borok no khoti khaika. SDFO hai hai! SDFO hai hai! DFO hai hai! Department hai hai! Bo chokranto hai borok borok. Khai tongo. Abo ekta chokranto. Aro police ke ya. O borok sar borok ram nok swbai rikha. Borok no nok swbaio. Chini borok no bero. Abo khe chwng bwswk tong manai. Chwng to kuno jati gusti ni birudhe khaiya. Bahara Bangali bai bai. Chwng bhalobasa khe tongnai. TSR camp ki bo chini shanti tumano, chini hamjakmano tumano. Maya, maya. Chini hamjakmung chara. Hamjakmung bai. আমরা তো কোনো জাতির বিরুদ্ধে করছি না, কোনো সম্প্রদায়ের বিরুদ্ধে করে না, আমাদের অধিকার আদায়ের জন্য আমরা সংগ্রাম করি। ত্রিপুরাতে প্রত্যেক জাতি গোষ্ঠী আছে, অনেক সম্প্রদায় আছে, অনেক ভাষাভাষীর লোক আছে। আমরা একসঙ্গে বাস করতে চাই, আমরা শান্তি চাই, আমরা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করতে চাই, আমাদের অধিকার আমরা চাই। Bubagra ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! SDFO hai hai! DFO hai hai! Forest department hai hai! SDFO chi chi! DFO. 3 tarikhe chini jagani man hornai. Hai khe 3 tarikhe chini jagani man hornai. Hai khe chini choba kotor choli nai. Chini choba kotor choli kha.